Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinam ni Cynthia ti kinataer ni Oscar, ngam di na kayat ti kinasuplado daytoy. Naipalagip kan ni Oscar tinanggulip kan kuan akayan-ayat na, idi nakita na ni Cynthia, takaing ingas na kanu daytoy. Isu ama di ti impakita na kan ni Cynthia. Dinayaw mo't ni Mark ti kinapintas ni Cynthia. Kabayatan na, nagustuhan mo't ni Lenny ni Cynthia ayaya na. Iti sabali abangir, nagkita dalina kan Rosa iti tsindaan. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Uray sa dino a lugar, adda lalaki ken adamot babae. Apay kaday? Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangput da. Masikog dagaya mo. Masikog ka di ti anak mo, idi simbangpad. Saan kaday nga adda lalaki nga asawa ti amo na? Ay ko ti daduma kunakmat. Saan matkit di nga amin? Agpada nga adda ti anak tay ti sabali a pagilian. Sapay ko ma, taagpada da natalged iti ayanda. No jay anak ko, natalged ijay ayan na tanapadas nan. Nasingpet, employer na. Saan ka kumaabas ta agatap iti maday? Ikararag takit day, natalged da kuma. Anya ka ti manen timba gajagraraman nakabusat mao. Atapen na nga amangan kanunudakas ti ugali ti amo ni Cynthia. Napay aday tapay lati pa kasiknaran na. Santa mo ta bibiyangan ida. Mas daawak man iti dayjay a tao. Ay, ibagaman kit di iti anak ta. Tagpawit iti imported nga arak. Day takit pagbartek mountain nakibagbaga nga ipawit na. Ikatumkit day ta abiisyom nga agbartek. Ikatam ka iti silpo ti biyag kao. No sumardeng nga uminaw, sumardeng meten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagay. Day takit arakan ti panakabitamina ti bagi maun. Nasa umaun. Iso adi nakparitan nga uminom no di mo kayat ti mabalo adi na oras. Ay day ka man, kalukwan lang day ta nga ibagbagam. Sikat ti magibaga no kayat mau. Umayak man nagpasyari di balayo, bro. Kadumay ka, adakan ka dayta. Agyaman nak, bro. Kat kidawak, nga ikanak iti gundaway ang makasrita tiyaya ni Lenny. Ni ka di Cynthia ti makagapo, no apay nga umay ka? Huwag ko ma, bro. Dayawa ko na iti kinapintas na. Alaintan, nalabit nga dadakan ni Lenny ang naggapo iti pagadalan. Agyaman nak, bro. Makasaritak matlangan dahi ayaya. Yaya ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Ay na, bro. Trabaho na lang tiyaya. At damat adal kan utak na. Sanguwam ka nun ni Mark. Nagsarita kayo. Ha? Anya ko mati pagsaritaan mi, sir? Anya kayo kumatiamok. Denggam ano anya ti ibagana? Adda ka di basol ko no. Makisarita ti gayam nyo kanyak, sir? Apaya kasla masurun kayo. Masuro na kaya. Ala, isupay ti asikaswam. Matungpal, sir. No anyaman ti ibagana, dumanon to kada kayo. Nga uray personal abanag. Personal? Anya ko personal, sir? Anya kumatiamok dita. Anya ti at aramidam dito'y angkol. Dengdenggam sama ti saritaan dayaya kan Uncle Mark. Shh! Yung ka man Giselid mo. Saan ko adengdenggan anya? Saan man, angkol? Nakita ka ayas asidag mo tilapayag mo iti asidag da. Apay, anakalingat ka dito'y, angkol. Naira na lang adak dito'y. Awan bibiyang ko iti saritaan da. Kasta ka di, angkol? Intangarod man iti kusina. Kayat ko ti agmerienda. Adain kabil ni Yaya ijay ref, asalad. Naimas ngamin day jay. Sigurado ka, naimas day ta asalad? Uwan, angkol. Inaramid ni Yaya. Inkabil na ijay ref. Itatanaramanam. Saan ka di naimas, angkol? Sana naimas, tinaramid na.
Saan naimas ko nam? Ngam papel ka matapapol. Naimas ko nam Apay, anyat inaramat na pinag-dressing. Diyak amo, Uncle. Basta idiri naman akit naimas mat. Oh, kaan ka mat akaan, Uncle. Kaawatan, akayat mo mat. Naimas ngamin. Adamot amo tidang nga. Ay, saan adang nga ni Yaya, Uncle? Nasingpat mat, kanalaing pay. Uncle, diyak kayat apumanaw ni Yaya. Sana mabalin na pumanaw ta da pinirmaan na kontrata. Apay ngay, dagitiin mo na ayaya. Kat nagbiit damat, Uncle. Pimanaw da adagos. Awan ka di pinirmaan da a kontrata. Ada, ngam na terminate na nga rod. Uncle, diyak kayat ama terminate ni Yaya Imanawan ti sa ngailing. Amangan no kayat mo ti sumurot kan kuana. Apay ko maasumurotak kan kwa na, sir. Saan mat nga iso ti boss ko? Apay nga rod ang naragsak ka makisarsarita kan kuana. Alangan mo't anak kami suota ka makisarita, sir. Rinespeto ka, tabos ti gayam ko. Kayat mo asawan? Naragsak ka makisarsarita kan kuana, gapo tabak nang? Sir, apay ka di akasta kayo. Saan asyak tinangawis kan kuana nga umay ditoy? Da kayo tinangisangpet ken nang bilin akasangok. Isuti nang ibagang umay. Kayat mo met. Tao dyan nakisarita. Iso a tao akmat a nakisango. Ngam, adda saan a makaaw-awat akasla saan a tao. Excuse me. Inakaramidan ti trabaho, sir. Apay anasaktanak. Idi nakitak anaragsak dangag sarsarita. Oh, nakaawag ka mat gayam. Adda ka di ipadamag mo. Ay na, mabalin ko la kumaakaratsyan di boss ko, inaramid kon. Apay ka di. Kasano? Inyag na dito iti boss mo. Binilin nak ang makisango kan kuana. Anya ti kunam gayam. Binilin na ka asumango kin ni Sir Mark. Kasta nga rod, kalpasan na, pinagsasawa nakit din. Ay, makapasuron. Apay mat anapan ni Sir Mark dit ha? Nakisarsarita laang mat. Kan, imbaga na napintasak ka no. Amangan mat no agdoyos ti boss ko kan ka, gayam. Nagbak ng tibos mo, gayam. Alangan nga agduyos itikas kanyak laang. Lakay abaro ti boss ko. Adda pa irik na nga agayat, gayam. Apay nga rod, asaan asika ti Arman na? Apay asyak. Ay na, mabalin ay amandaram ti puso, gayam. No si kangay ti kayat na. O sige, gayam, tani, ay ayaban nak ti boss ko. Bye. Nasingpat ni Cynthia, bro. Adu dagiti ba nag-anagsaritaan mi? Kat nadlaw ko nasaya at tao. Sana nasaya ti panagsungsungbat na kanyak, bro. Kanya? Saan mo takas ta kanyak? Amangan nung nasaktan mat kadagiti panagsasaom. Iswasaan ang nasaya ti panagsungsungbat na kan ka. Kasta nga ta? Nula duma, jak mapuutan. Makaisawa nga iti makainsulto. Makalipat bro. Numaminsan, ti pananginsulto kat mangtad sakit iti kaunggan ti may sa tao. Jak mat malabdan no daduma. Mabalin abo nga ti kinaadasak sakitan ti kaunggam. Bro, apay nulipat mo ti amin. Tapno makamove on kan. Ellen, adaman damagek. Awan ka di amom akaayan ayat ni Cynthia? Ti amo kat ado tinagar-aram kan kuan ay di, sir. Ngam awan sinungbatan na, taagad adal lakit nga rod. Agtrabaho ka no pa'y sakbay amak ayan ayat. Kaya't kung amin ang makamove on ti gayam ko. Gapu iti naramid ti sigod akaayan ayat na. Ha? Anya ti naramid ti kaayan ayat na, sir? Inted amin ni Oscar akid dawon day di a babae. Naduktalan na laengen, nga inaramat da laeng, tapno makaala da iti kwarta kan kuana. Anya? Nagbaligi ka di ti babae, anak kaana iti dakkel agatan, sir? Wen,
Timbaga ti babae kat pagnegosyo na. Imanugot mat ni Oscar. Apay adi na idarom. Awan resibo, tanagtalak unay ni Oscar. Ay, gayam. Amom ka di. Kaing ingas unay ni Cynthia, dayjay a babae. Anya? Isumit lagayam asabali ti rupa ni Sir Oscar. Idi nagkita da ijay airport. Hello, sino ka nga mawawag? Maturog ako man kahit. Siyak da ito'y tatang. Nakaturog ka din ni Nanang? Nakaturog ang tinam. Taturog mat dayjay. Di ko nayo. Saan kayo pa'y nakaturog? Taim minom kayo manan iti arak. Tapno makaturog ka dagos Iswa na pa nagpaiminaw medyo tsanggay. Saan kayo unay nga umin-inom iti arak, tatang? Ang mga numakaala kayo iti sakit yo. Nagado ti ubeng nga masyak asan nga umin-inom iti arak. Ang mapay nga dadan iti unag ti daga. Ay, awan dat di yung may bagbaga, tatang. Ay, wan gayam. Ibagayon to kaninanang, tamapanan to iruwar, di impawit ko. Ada di arak nga impawit mo, anak. Di important ko ma. Awan, tatang. Pakadaksan nyo laang ti arak. Sana pakadaksan dayjay. Sige. Maturo ka nga roday. Tingka kano irwar timpaw iti anak ta. Gumatang ka kano iti arak para kanyak. Nagsauma na, ti sangger ataaw. Anya nga arak. Uray anya nga arak. At daya sa bali nga arak. Saan ko adamdamagan no anya nga arak? Pilosopo ka talaga no may papan iti arak ti saritaan. Jaske day ta nga arak. Ay sana jaske ti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno amaw. Anya asaranta? Dandanin to pa'y di mo may guyod tasakam no nabartek ka. Na. Diwer-diwer pa'y ti panagnam kasano asaranta. Ayun kakit din irwar timpaw iti anak ta. Basta, igatangan na kiti arak. Imbag ta nagrana ti day off na. Kinid daw ko kini sir. Tay pasyar ka mo tito'y parke. Imbag kan kaan, tanasing di boss mo. Di boss ko nga'y, nagsuplado. Kaslada ka na yun, kapungtot na. Bunga kanulaang dayjay tipan na kanoko na. Kunamot ni Sir Mark. Kasano analoko ako nang? Ay na, nagtalak unay iti babae. Inted na kanu amin akinid daw ti babae. Ngam saan anapud no di babae. Inaramat na laang ti boss mo. Kasta ka din? Na-trauma nga ron. Iso apagarupan na ang mapasamak tumanan kan kwa na. Ti pakas daawa, kat kaing-ingas mo ka no ti babae. Anya? Isumat lagayam. Asyakon, ti pangidasdas alan na iti pungtot na iti dayjay a babae. Ni ka di Mark, ti kadwa man nagpasyar iti day off mo? Saan, sir? Apay ko maamakipasyarak iti saan ko unay nga am mo. Gaputa da kwartana. Sa anak arupat kwarta, sir, kan narwamak iti rigat. Numarigrigat akman, sa anak ang mga ramat iti tao, tapno laang agnam ayak. Nga ta? Ti marigrigat, nalaing ang mga ramat iti tao, tapno agnam ay. Di na ko maibilang akasta, sir. Ti sweldo nga ititad mo kanya, kat nagbanugak, saan ko adinawat. Naggapo ka mo't di taremitan center. Adda ka di enroar mo di tamanang. Hey, adama basait. Imbag ka no pagpatarimaan iti balay ta medyo narukupan ti balay. Narukupan ti balay atawid mo? Iso arim mo ko tabinukudam. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka, nga da iti walang amabisbisen, ken awan umnaw akawis na. Nasakit ka di tinakemaw, tadi da inted ken kati balay. Rumbang kumaan naggudwaan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pagsapulam iti tawid maw.
Imbaga, ta pinidot da ka, pay dagiti dadakkel ko. No saan da ka nga pinidot ngay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.